Pamasumasuon pardongan saripeon tu anak parboanami. Mauliate godang ma di hamuna di singkop ni ulaonta muse bagas joro ni Tuhanta on, amang dohot hamu inang. Asa rap udur ma hita tu bagas pangaradeanami di pangidung sangkrinta Sumpiayu, na naeng mangan na las dohot na naeng sitio-tio. Tarlumobi ma di hamu hula-hulanami raja i Gultom, tulangnami raja i Situmorang, bona tulangnami raja i Sitohang, tulang mangihutnami raja i Pakpahan, hula-hula na marhahamaranggi raja i Situmorang, raja i Hasibuan. Asa rap udur ma hita amang dohot hamu saluhutna dohot inang, tarlumobi ma di hamu tuturnami saluhutna tu inganan naung niparadenami, i ma di gedung Sangkrinta Sumpiayu. I ma na naeng manjalo do mangalean nada sihabatahononta, jala ma do mangan nada na las songon i ma sitio-tio. Mauliate godang ma dipasahat nami tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu pangula ni huria HKBP Sungai Danau on. Mauliate ma, botima. Di amang pandita nami ate, amang pandita, horas ma amang uda ate. Horas ma di pangkobasan ni amang pandita, suang songon i na marhalado ni huria ni Tuhanta HKBP Sungai Danau. Mauliate godang ma husomba rohanami, hami sian suhut parboru. Holan hata mauliate do na tung pasahaton nami. Suang songon i di hamu raja ni tutur nami. Dung sidung sian bagas joro ni Tuhan on hita, songon naung pinabotohon ni suhut paranak nangkiningan, asa rap udur ma hita tu inganan naung pinarade ni suhut paranak. I ma di na laho mangan nada na las dohot i ma sitio-tio, huhut manjalo laho pasahathon adat di hita halak Batak na so maralo tu Tuhan. Songon i ma boa-boa sian hami bona ni hasuhuton sian parboru, mauliate ma di hita.